Paj Neej. Tag kis no kaj ntug lawm, uas peb, kuv yuav coj nej mus saib peb tuaj yos hav zoov tuaj saib teb chaws, rauv taws ncho pa luj liv li no, tseem muaj kas ci, nqaij nas. Nqa koj daim movie koj xa rau dab laug saib. Peb leeg na. Muab tus nas koj hlawv ua. Li no tseem li no tseem tsuav nqaij. Nqaij nas. Tuaj ncig zaum no xwb lauj. Lauj mus seb koj puas muaj zog qhov twg mus ua xwb yog lauj.